Гьуьрметлу чи мугьманар, чи мярекатдин иштиракчияр ва азиз тир балаяр! Квез виридаз малум тирвал, алай 2018 лагьай йис чи районда чи бажарагълу лезги халкьдин шаир Етим Эминан йис яз малумарнава. Гьаниз килигна, чнани къе чи ДаркӀуш-Къазмайрин медениятдин кӀвале библиотекадихъ галаз санал къе лезги милли литературадин бине кутур чӀехи устад Етим Эминан 180 йисаз талукьарнавай мярекат кьиле тухузва. Квез виридаз суварар мубарак хьуй. Квехъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, кӀвалера ислягьвал, берекат, гьуьрмет хьуй. Гаф гузва чна чи школада яргъал йисара кӀвалах авур, вичи шиирар кхьиз ктабар арадал гъизвай Сайдумов Эйзудин Демирбековичаз. 1875 лагьай йисуз Кьианда Хважа Мегьамед эфендидин медресада кӀелдайла, Мегьамед Эмин ашукь жезва вичиз тарс гузвай эфендидин руш Туьквезбанал. Сифте муьгьуьббат. Сифте югъ тир медресадиз фейиди. Гьуьжредиз атана са гуьзел пери, аманат тир Зулжалалди гайиди, серсернай периди сухтаяр вири. Эминни ашукь хьана, гьатна цӀай ялав, кьурана чӀав, юзазмач атӀанва пагь. Бахтунин ракъинай ацӀана чил цав, низ кьисмет жедатӀа, яраб сад Аллагь. Лали гевгьер, вун мегьрибан мелек я, кичӀе я заз хьунухди бербед назар. Ви есирда гьатна Эмин гьелек я, яргъазавай сад Аллагьди азар. Гьижрандин дерт Туьквезбана гумир ман, катран гъиле гьатнавай зун я са лиф. Керем хьиз зун ашкъидин цӀал кумир ман, хаму жейран, вун гумир на зав гьайиф. Ахвар амач, чӀугвазва гъам йифера, шекердин мез, билбилдин сес къавуриз. Хьурай кемен, тур зи гардан кифера, зар зи бада ават-ават чӀагуриз. Эмина Туьквезбаназ муьгьуьббатдин чӀалар аваз чарар кхьена. Са чар гьатна Туьквезбанан буба Хважа Мегьамед эфендидин гъиле. Медреса муьгьуьббатдин чка туш лагьана, Эмин медресадай акъудна. Ирид йисалай бубади Туьквезбан кӀани Эминаз тагана, масадаз гана. Поэмада ЧӀук. Ярдиз минет. ЧӀуру хабар агакьайла пашман я, уьркуьтмиш хьун квез гуьзелриз язва хас. Чи арада гьатнавайди душман я, катмир захъай, минет я, играми кас. Ухшар я ваз акъвазнавай тек марал, Туьквезбан, зун жеда ви рекьел са пӀир. Гъуьрчехъандихъай къурху яз са хурал, кьве хуьруьзни я ашкара къе чи сир. Хважадин руш, яхъ рикӀикай на хабар, гуьзелвилел вири хьанва аламат. Авунай за алагуьзли ихтибар, кичӀе я заз кьилел акун къиямат. Вун рикӀе аваз атӀанва, яр, зи аман, дердер-гъамар Эминаз къе я пара. Лагь, къведани идалайни къар яман, Туьквезбан яр, ая ман на са чара. Вун шиш хьана, зун, Туьквезбан, са кабаб, Зулжалалди ганва халун ваз сифат. Чи кьилел дуьнья икӀ куьз ятӀа яраб, чи дереда я вун са гуржи тават. Рей гузва ваз муьгьуьббатдин женгина, мус жагъида квевай, яр, чаз са жаваб. Физва йисар, аваз зун ви дердина, шумуд йис хьуй, гуз куьне сурун азаб. Фана дуьнья, къе заз хьанва яр чӀулав, бугъма атайди хьиз хьанва нефес дар. Халкьарин мецериз янава къилав, гъиляй акъатда жал икьван кӀани яр. Заз ахварай аквазва вун датӀана, марвар цуькни пехил я вал, Туьквезбан. Мили хъвериз зи вилик вун атана, яркӀи пата руш я вун са мегьрибан. Гьикьван къекъвен вун къекъвезвай гелера, им уьмуьр туш, азизди я мусибат. Беневшаяр тваз кӀанзава гъилера, цӀай куькӀвена кузва хьи чи муьгьуьббат. Вун я халун, рухун Алидин неве, югъди-йифди теснифзава за чӀалар. ТӀвамир вуна и женгина яр кӀеве, Туьквезбан, секинара рикӀин тӀалар. Зи муьгьуьббат рагъ я туьхуьн тийидай, мавгьуматдин чилера чун гьатнава, ам инсандин руьгь я рекьин тийидай. Гьахъ тир къанун дуьньядилай катнава, шире алай ярдин некьидин пӀузар. Гьикьван хьурай дуьньяда заз гуз азаб, кьисмет тахьун заз туьквезман агьузар. Зи азардиз дарман аватӀа, яраб, уьмуьр физва, вун рикӀелай физвач зи. Зун дердерин гьатнава яр къе хуьра, ваз агь ийиз фикирдизни къвезвач зи. Авадар кпӀе, ая са чара. Жегьил уьмуьр гьатна хьи зи тӀурфанда, эхиримжи сеферда зун атанва, чан аламаз туна къайи капанда, дуьньядикай зи пай дилбер атӀанва. Вал ашукь гъейри кас гьатнава гара, са югъ кьванни кайи касдиз акурай. Зи кӀулаз яна на дердерин хара, ашкъидин дерт гьич садазни такурай. Рагъ авай йикъакай хьана мичӀи сур, куьз гузва лагь вуна, дилбер, заз жаза. Мукьва жезва гъейри касдин мехъер, гур, я садал лагь, низ ийида за арза. Ухшар я ваз нур гузвай са Зуьгьре гъед, мус бегьеда зи варциз на сифте кам. Гуьруьшдиз ша, геж тавуна цӀару къвед, амукьдачир захъ Эминахъ дертни гъам. Масада тухванатӀани, Эминазни Туьквезбана чпиз чеб кӀамазва. Туьквезбаназ ахвара. Туьквезбан руш алазва чар булахда, кабаб хьана такӀандав рикӀ агатдач. Эмин гада акъвазнава дамахдал, авур зулум кӀарабрайни акъатдач. РикӀер гьатна мад цӀаяра гьижрандин, куь вилерай дуьнья язва са зиндан, вуз хъвазвай масан бала жейрандин, рекьер цацар акунач югъ квез девран. Кагьрабаяр Туьквезбанан вилерай, булахдин яд кьуна бирдан Къадриди, булахар хьиз акъатзавай чилерай, пӀузаррал хъвер зун Аллагьди гайиди. Шадвилин лагь пайда хьанвай береда, аквазвай куьн къукъуярдай лифер хьиз, гъамни гьижран амачир а дереда, шагьвардини хура твазвай кифер гъиз. ЦӀай рапандин ишигъ гьатна кӀвалеви, на лугьуди цава женгер, къиямат. А береда мад тӀал гьатна рикӀеви, къакъатнавай зун Жалалдин аманат. Ирид йисалай Туьквезбан чара хьана бубадин кӀвализ хтана. Хтанмазди Эминан илчияр Туьквезбан селоз фена. 1867 лагьай йисуз, кӀан хьи йисалай, 1857 лагьай йисалай, 14 йис алатайла, Туьквезбан Эминаз кьисмет хьана. Етим Эмин, чӀехи шаир, вун дуьньяда амаз кӀандай, ви ширин мез акваз кӀандай, вун чахъ галаз рахаз кӀандай. Чаз Эминан халкь лугьудай тӀвар ала, мад вуч кӀанда авай ихьтин векилар? Гумрагьвилихъ я чи чилин шикилар, руьгьдин къеле мягькем хьунал кар ала. Эмина тунвай ирс зурбади я, Эмина авунвай кар зурбади я. Гьавиляй адакай рахун, адан эсерар кӀелун, адан чӀалариз кхьенвай манияр лугьун, а манияр чеб яратмишун гьар са лезгидин винизвал я. Гаф гузва чна чи ДаркӀуш-Къазмайрин хуьруьн кавхадин заместитель Межидилов Сиражудин Исрафиловичаз. Лугьуз кӀанзава хьи, конечно, и Етим Эминан 180 йис хьунухь има чи не то что чи районда ва гьакӀни гьукуматда, Москвада кваз еке ихьтин мероприятияр хьанва, идаз еке ихьтин важиблу тир фикир ганвайди. Ва гьакӀни чи Сулейман-Стальский райондани са неделядин вилик еке мероприятие тухвана, идаз вуч гьахьтин вафалу лезгийрин, вафалу хва тирди, лезги шииратдин буба тирди тестикьар хъийидайвал генани. Ва гьакӀ хьайила чна мад заз квез виридаз чи администрациядин патай виридаз мубарак ийиз кӀанзава и Етим Эминан 180 йис, 80 йис хьунин сувар, квехъ чандиз сагъвал гурай. Ва кьвед лагьайдини дишегьлияр ина, конечно, заз аквазва самбар ава, куь генани самбар хьурай, заз квез алатнавайди ятӀани, кьвед-пуд югъ гзаф алатнавач, 25 лагьай числодиз тир дидейрин югъ, День матери. Квез гьа сувар мубаракрай. Куь дидеяр гьамишанда сагъ-саламат хьурай. Куь балайрикай куь рикӀ шад хьурай. Балайрикай рикӀ шад тир дидеяр садрани къачуз жедач лугьузвайди тир. Квехъ чан сагъвал хьурай, сагъвал гурай Аллагьди, куьн гьамишанда чахъ галаз хьурай. Чухсагъул. Лезги халкь амай кьван, чи шаирри лугьузвайвал, чахъ Етим Эминни амукьда. Етим Эмин, вун етим туш, вахъ халкь ава вун кӀани, ви шиирар хвенва рикӀе, гьар масад я къе мани. Мани «Лезги халкь» тамамарда чаз Насруллаев Салавдина. юкьван мектебда директорвиле кӀвалахзавай, вичиз Дагъустандин лайихлу муаллим тӀвар ганвай Сабзиханов Сабзихан Жамалдиновичаз. Так, гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу аялар. Ингье акваз-такваз уже итимвилин хьана 180 йис. Амачиз хьанва 134 йис. Гьайиф хьи, куьруь уьмуьр гана касдиз. И девирда, и алатнавай девирда вири девирра, вири шаирри, вири прозаикри, писателри адаз вичиз къведай къимет ганвайди. Виридан общий фикирдалди гьам чи лезги шииратдин язва кӀук, кӀук. Виридалайни чӀехи гьуьрмет ийизвай кас. Гьелбетда, мадни авазвайди, но виридан общий мнениедалди гьакӀ я. Гьикьван вахтар алатайтӀани, исятда итимвилин шиирар кӀелдай вахтунда гьакӀа къачуна кӀелиз жедач, къалабулух катда рикӀик, гъалаба катда, бязибурун даже рикӀиз къведа хьтин кьагьурни. Зи рикӀел алама, зун и аялар кьун вахт яз, кьуд лагьай классда акъатнаваз, чаз итимвилин ктаб авай тир. Заз са гьалда кӀелиз чир хьайила, чи кӀвализ къведай тир кьуьзуь эме, хала, муькуь чи къуншияр, кьуьзуь папарни атана хьиз, зав кӀелиз твадай гьадан шиирар. За кӀелдай вахтунда заз аквадай гьабур почти шеждай, кьагьур къведай гьабуруз а шиирар кӀелдайла. Им акӀ лагьай чӀал тушир хьи, за гьакьван хъсан кӀелзавани, ну, гьа шиирихъ гьахьтин мана ава. Гьабур гьакӀа регьятдиз яб гуз жезвай шиирар туш. Гьайиф хьи, къе гила виридаз гьадан гъавурдани авач, гьадан шииррин къиметни чизвач, авайвал лугьун чна. Им акӀ лагьай чӀал туш, адаз гьуьрмет амачтӀани ваъ, ну гьадаз къимет гуз чизвач исятда авай халкьдиз, акьалтзавай аялриз. Вучиз ятӀа гьабуруни вири хьанвай карусельдини муькуь маса гьахьтин передачайрин иесияр, абуруз къвезвай ван гьам я. ГьакӀ хьайила итимвилиз акьван яб гуз гьабурузни чизвач. Итимвилин, вилик лугьудай тир, итимвилин ктаб авачир кӀвал, амма лезгидин кӀвал туш лагьана. Итимвилин чӀалар тийижирбур лезгияр туш лагьана. За гила залай тариф авун туш, зи кӀвале исятда авазва муьжуьд ктаб, итимвилин гьар йисара акъатнавай муьжуьд ктаб. Виридалайни чӀехи ктаб язва 1960 лагьай йисуз акъатнавай, 1960 лагьай йисуз Эгьед Агъаева акъуднавай ктаб. Гьахъ лагьайтӀа, винел алай чарарни алатнава, вучиз лагьайтӀа ида ада къачуз аялри муькуь хуьрер амаз, хуьрер амаз вини. Гьана хкана къе гьа ктаб ава заз, гьадахъ галаз мад муьжуьд ктабни. Эгьед Агъаевакай лагьайла, гьа ктабда, а ктабда лагьанвач, са масанал ада лагьанвайди. Вичи лагьана, кӀелнавайди и шаркь патан, яни и восточный поэтрин, писателрин эсерарни, ятӀа европейский писателрин, поэтрин эсерарни, гьабурун арада гьа итимвилин чӀалар кӀусна агъуз туш лагьанвайди. Има гъавурда авай еке шаир, еке писатель, философди ганвай къимет. Идалай еке къимет мад масадбурувай гуз жезвай туш. Гьайиф хьи, итимвилихъ уьмуьрни хьанач, я еке бахтни хьанач касдихъ. Я гьадан шиирар куьне фикир ая, а вахтунда кӀел-кхьин авачиз, гьабур кӀватӀ хьунвайди сиверай-мецерай. Яни гила авайбур хьиз кхьена са гъилин хатӀар ктабра амаз тӀимил гьатнавайди. Вири кӀватӀ хьунвай ктабра авай шиирар, гьабур ина-аниз физ, хуьрерай хуьрериз, халкьарин сиверай кӀватӀ хьунвайди. Им акӀ лагьай чӀал я хьи, эгер гьабур гьахьтин къимет еке авачиртӀа, абур халкьар чпин рикӀел хуьдачир. Куьне гьа кӀвалахдиз фикир це, гьарна кӀватӀ хьунвай шиирар я абур. Къе гьелбетда, Эминаз фикирни гузва, Эминан тӀвар алай хуьрни арадал хтанва. Эминаз гьа хуьре памятникни ава. Гьар йисуз Эминаз талукь тир вечерар, муькуьбурни тухузва чна чи школада цӀи, не, йисаз талукьарнавай вечерар, муькуь классные часы, внеклассный хьтин мероприятиярни тухванвайди я, им акьван хьтин сагъ тухвана чна. Ну, зи фикирдалди, ятӀани, са тӀимил кьван гьа Етим Эмини, гьам чирна кӀанзава чна гьа гьихьтин кас ятӀа. Жув гьа школадин директор ятӀани, заз аквазва, гьа школадани са акьван аялриз гьам чизвач. ЛугьузватӀани, гьабурувай алакьзавач, гьабуруз гьам кӀанайриз, гьам гьа Етим Эминан гафарин дерин, абурун гьиссерин гьа гъавурда тваз алакьзавач. Им чи виридан тахсирни я. Тахсир школадинни я, гьакӀ лагьайтӀа диде-бубайринни я. Етимвилин шииррихъ къимет авай туш. Абур кӀелна гьадаз къимет гуз чир хьана кӀанда. Ада авунвай дишегьлийрин тариф, дишегьлидин къамат. Чун вири вердиш хьана гьабур манияр ядай вахтунда гьакӀ яб гана, япа-япуз акъатна физва. Амма чна нагагь икӀ ердаказ гьадан гафариз, гьадан манадиз фикир гана хьуй, абур лап еке мана авай гафар я. Етиминахъ ихьтин кесиб, простой халкь гъавурда акьадай чӀаларалди еке мана авай шиир арадал гъиз алакьна. Ава исятдани шаирар ава, бязибур кӀелдай вахтунда са шумуд рикӀел хъувуна кӀанзава абурун гъавурда кьун патал. Етиминан чӀалар гьакьван цӀалцӀам я хьи, гьакьван гьам гуьрчегдиз туькӀуьрна хьи, ана я хкуд хъийидай, я кутан хъийидай гаф авач. Бязи вахтара гьакӀ лагьайтӀа гьахьтин кӀвалахарни хьанва, гьа чи шаиррин арадани, са ктаб тӀимил кьван ацӀухун паталди, тушир шиирарни Етиминан, тушир шиирарни гьа ктабра туна, гьабур Етиминан кӀвачихъ яна акъуднавай шиирарни ава. Са гъавурда авай кас лагьайди я, гьахьтин шиирар, гьахьтин куплетар авай вахтунда, акӀ аквазва хьи лагьана, хъсан цӀалцӀам цлай акъатнавай къванер хьиз, атӀа гьадан тушир шиирар. Яни Етиминан шииррик я кухтаз, я хкуд хъийиз жезвай туш. Абур тамам вичин вири мана-метлеб авай шиир я. Гьелбетда, хъсан тир, инлай кьулухъдини вири акьалтзавай несилдиз гьам чир хьанайтӀа, чиз хьанайтӀа. Чна садани чи хиве авай везифайрин акъуд тийин, са школадин лагьанва, гьам исятда авай кӀвалера авай куь диде-бубайрин чирни кӀанзавайди. Ина ихьтин идарайра арара тухвана кӀанзавайди. Вил кӀелиз хьана кӀанзавай туш, адан юбилей жеда, 180 йис жеда, муькуьди лагьана. Амма гьар йисуз адакай рахана кӀанзавай кас я, гьа кӀвалера гьам чирна кӀанзавай кас я. За умуд кутазва, гьам, конечно, инлай кьулухъдин чи несилриз чиз амукьда. Амма ахьтин кас я. Бязибуру гьуьжетзава хьи, амма сабур Кьурагь райондай тир, сабур Кьасумхуьруьн райондай тир, сабуру вини Цилингай тир, сабуру Ялцугърилай тир. Кар анал алач, ам гьинай хьанатӀани, гьам Лезгистандин шаир я. Ам гьанин ятӀани, инин ятӀани, а кӀвалах паталди гьуьжет авуна кӀанзавач. Чаз Аллагьди гана гьахьтин шаир, чи арадай акъатна чаз гьахьтин шаир гана. А хьайи чка, муькуь чка. АкӀ лагьана хьуй, исятда лугьузва хьи, гьадан диде Лейли. ГьакӀ лагьайтӀа, абур чаз виликдайни ван хьанвай гафар тир. Ахпа са михьи кьван ихьтин бине авачир хьи, гьадахъ а гафарихъ лугьуз жезвачир. Оказывается, язва гьам, Лейли лугьудай кас ДаркӀушрилай тухванвай дишегьли КӀахцугъиз. КӀахцугъ гьадан юлдаш кьейи вахтунда ахпа гьам хутахнавайди я Эмин бубадиз. Има са чна ва инал са шумуд шаирди, са шумуд а кӀвалахар чизвай, гьабурун хуьруьнвиди Хазран Кьасумов. Хазран Кьасумовани гьа кӀвалах тестикьарзава. Мад за лугьузва, кар адал алач, чун Аллагьди гайи ксар я, чаз ахьтин шаир ава. Чи буржи я гьам инлай кьулухъдин чи акьалтзавай несилриз чирун. Сагъ Чи лезги поэзиядин нурлу гъед Етим Эминан шиирар кӀелда чаз Ахмедова Марьяма ва Гажиева Ханума. Етим Эмина кхьенвай шиир «Севзуьгуьн». Я стхаяр, заз са гуьзел яр ава, вучиз ятӀа хъел хьанава севзуьгуьн. Эвел кьиляй яр я лугьуз кӀан хьана, эхир закай яргъаз хьана севзуьгуьн. Хъсан яр кьун дуьньядин са вафа я, чир тахьайтӀа чна гунугъ хупӀ жафа я. Дуьньядинди са вад йикъар сафа я, аквада ваз са къуз фена севзуьгуьн. Яр фида вун и фагъирдин виликай, хабар кьадач вуна завай рикӀикай. Гагь хъуьреда вун вилерин кӀаникай, гъамни заз са дерт акуна севзуьгуьн. Эмина ваз лугьуда, назлу са хуш, вун акурла зи чандиз хупӀ жеда нуш. Гуьзелрин назвал тӀимил жери туш, бес хьуй гьуьжет вуна чӀугур севзуьгуьн. Етим Эмина кхьенвай шиир «Билбил». эсерер вахтунда са гъамни авачир гьайван бахтавар. Цуькведивди дигай гатфар вахтунда гила гьала жуваз девран бахтавар. Шумудни са нагъма кӀелда виназди, гьар са тегьер рахаз гьар са аваздив. ХъуьтӀуьз тади гана хупӀ аязди, гила ачух я ваз майдан, бахтавар. ХупӀ шад-хуррам тушни вун ви бахтунал, цуькведивди дигай гатфар вахтунал. КӀанзаватӀа ваз ацукь цуьквер тахтунал, амайни чуьхуьрин ийиз дуван, бахтавар. Цуькверивди къугъун я ви кӀвалахар, чуьллера акъваз таза къайи булахар. Наз-маса гуз ийиз даим дамахар, гьарай эвер, вуч я ви ван, бахтавар. Ашкъи-гьавалу я, ваз къарар авач, тӀуьн зегьмет авач, я къаяр авач, вучда, ваз акунач, ваз хабар авач Етим Эминан гъам-гьижран, бахтавар. Дагъустандин халкьдин шаир Етим Эмин лезгийрин гзаф зурба шаир я. Адан жуьреба-жуьре ва девлетлу яратмишунар гьеле тамамвилелди кӀватӀ хъийиз ва ахтармишиз хьанач. Етим Эминан гзаф чӀалар манийриз элкъвена. Абурукай сад «Гуьзел Тамум». Тамамарда чи ДаркӀуш группадин манидар Фейзуллаев Аслана. Гаф гузва чна чна Голландиядай хтанвай чи хуьруьнви, вич маса гьукуматда яшамиш жезватӀани, вичи дидедин чӀалал шиирар кхьизвай, вичин шумудни са ктабар арадал гъанвай Мисриханова Гуьлжагьан Шамсудиновнадиз. Сагърай гаф гунай. Заз виридаз чӀехи ва чими салам гуз кӀанзава. Квез салам алейкум, зи хуьруьнвияр, къуллугъзавайбур зи хуьруьз, яшамиш жезвайбур зи хуьре, акьалтзавай несилар зи хуьруьн. Вири сагърай, куь арада хьайила зунни шад я. И мярекатдик зунни акатна. Дугъриданни лагьайтӀа, заз чизвачир зун акатдайди, Аллагьдиз шукур хьуй, зунни акатна. Етим Эмин, 180 йис. Лезги шииратдин экуь гъед садрани туьхуьзвач. Сагърай зи лезги халкь, дугъриданни ихьтин ксар рикӀелай дугур тийиз, вилик хуьз, гьабурун тӀварцӀихъ ихьтин мярекатар ийиз, жуван хуьрени шадвилер ийиз, вири кӀвалахар къайдада, гьи формада, гьи къайдада хьана кӀанзаватӀа, гьакӀ вилик тухузвайбур, виридан чанар сагърай, виридаз сагъвилер акурай. Етим Эмин, Етим Эмин чун гъвечӀи вахтунда чи дидейри Етим Эминан шиирар уже хуралай лугьузвай тир. Зи рикӀел хъсандиз алама и цӀарар: Етим Эмин, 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 Етим Эмин, дердер, гъамар акур кас, текьенамаз вилералди агъа дуьнья акур кас. Чи дидейри и цӀарар тикрарзавай тир. Ахпа маса цӀарар. Инал тамум лугьудай шиир и касди манидиз элкъуьрна, гьикьван регьятдиз къвезва и гафар. Гуьзел, тамум, ая, фагьум, зи чанда гум къекъвезава. И гафар регьятдизни акьалтзавай несилдани я чӀехи инсанринни рикӀелай тефидай гафар жезва. Ахпа мад авай тир маса шиирарни зи фикирдиз хтан хьуй, за исятда квез лугьуда. Мийир тӀун заз минет, чара дад-бидад, зи гьал сефил я, мадни дар ийимир, яр. Зи чанда авай хажалат, хифет, зи далудал мадни кӀеви пар ийимир, яр. Ихьтин цӀарарни авай. Вири рикӀел хуьз жедач, яргъара аватӀани заз гзаф хуш я чи шиират, чи лезги манияр, лезги шиирар. Зани синифиз ацукьай вахтунда зи рикӀел, зи фикириз атай гафар, ингье кхьена са шиир зани кӀелин квез. Вуч етим яз машгьур хьайи Эминан гьал тикрарзава лезги халкьди шумуд сар я. Къадир аваз хуьда чна Эмин рахай Эминан чӀал. Къени сагъ я адан цӀарар, Эмин амач, авай кар я. Сагърай куьн вири, квез гьамиша хъсан кӀвалахарни хьурай, хъсан мярекатарни хьурай, шадвални хьурай, авадан хьуй зи хуьр, сагъ-саламат хьурай куьн вири. Етим Эминан шиирар чи лезги халкьдин дамах я. Шиирар кӀелда чаз Велибегова Аминади ва Магарамова Нуржагьан. Етим Эмина кхьенай шиир «Фана дуьнья». Шад рикӀ зи барбатӀ жезва, вахъ шегьер кьван фана дуьнья, ахиратдин хиял фена, вакай зи рикӀ хана дуьнья, уьмуьр фида гьар са къалди, алдатмишна дуьньяд малди, гьар са касдин вун паталди, иман зайиф хьана гун дуьнья. Гунагьдив дефин дериндиз, хъсанвилер кьаз сериндиз, къалуриз заз жув шириндиз, вун зи рикӀиз къана дуьнья. Гьейран я зун вал шадвили, и девирда хьана дили, гьар са хъсан эгьли вахъай кӀанна фена дуьнья. Эмин рахач гьич алачир, вакай са савкьват алачир, шумудин сад ваз тамашиз махлукьатар кӀана дуьнья. Етим Эмина кхьенай шиир «Гьарай, эллер». Гьарай, эллер, пис ксариз ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар ханавачни. Лагьайла аяз кьилин сиригъ, ахпа жез дуьньядихъ къанихъ, фагъигъвал кӀан ийиз чуьнуьх, квез маса гьайван авачни? Залумдин нефс хупӀ екеда, шумуд гьарай гваз хкведа, тарашна лугьуз уьлкведа, хупӀ гьарай афгъан авачни? Чал алайди вуч къаза я, дарман тежер суза я, ам чӀехи касдиз арза я, агакьдин фарман авачни? Тахсир вуч хьуй, Эмин икӀ гуз, гьар вахтунда кӀвалер атӀуз, гъиле кьуна за вач лугьуз, хупӀ кесибар кӀанавачни? Чал мукьари тамамарда чи аялри. Гаф гузва чна чи хуьруьнви, вичи са шумуд йисуз кавхавал авур ва алай вахтунда агъсакъалрин председатель Узденов Агъамирзе Узденовичаз. Гьелбетда, къе чи бажарагълу шаир Етим Эминаз талукьнавай и шад мярекатда залай вилик рахай юлдашри са кьадардин гьадан уьмуьрдикай, девирдикай, гьадан алакьунрикай ва гьадан уьтквем ва мягькемвилин кӀвалахрикай са кьадардин ихтилатар авуна. Заз зи патай и къенин юкъуз 180 йис арадал хайидалай кьулухъ 180 йис хьуниз талукьнавай и мярекат тухузвай иштиракчийриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ну, квез и чи Етим Эминан 250 йис кьиле тухудай гьа дережайрив куьн агакьрай. Гьелбетда, Етим Эминан, адаз килигайла инал лагьайвал вирида, за гьана талгьана акъваз жедач гила, вучиз лагьайтӀа Севзихан муаллимди лагьайвал, ну, Етим Эминан чӀалар чир тахьун, гьада Етим Эминан чӀалар кӀел тавун, за чидай гьал гьам чи лезги халкьди кӀел тийизвай ксар, гьам дуьз ксар яз кьабулиз кӀанзава зазни. Вучиз лагьайтӀа Етим Эмина кхьенвай чӀалар вири уьмуьрдикай, девирдикай, дарвиликай, гегьеншвиликай, кӀанивиликай, вири гьа девирда и къайдада хьана кӀанзаватӀа, гьа къайдада михьивилелди кхьенвай кас я. Ну, вучда лагьайвал, ну, уьмуьр адаз яргъалди ганач, ну, гила гьикьван ганатӀани, ганачтӀани, гьада вичин са куьруь уьмуьрда, ну, са бязи ксари яргъалди яшамиш хьана, чи арадал гъиз тахьай, гьабурувай тийиз тахьай кӀвалахар туна чаз. Ну, гила заз мад авазва ихьтин са фикир, ну, гьар са 100 йисалай гьихьтинтӀани дегишвилер дуьньядани жезвайди я, и халкьарин арадани жезвайди я гьахьтин кӀвалахар. Ну, къенин мярекатдиз килигайла, и ацукьнавай жегьилар аквазва вини пата. Ну, заз чидай гьал, Етим Эмин хьтин ксар, гьабурукайни хкватдайди адахъ зун са кӀусни шаклу туш. Ну, чи фикир я, я Аллагь, вучани, гьа и жегьилрикай вучани, еке гележег авай, еке халкь паталди, и дерди-балар ийидай, кӀвалахдай, и чӀалар кхьидай гьахьтин кьегьал рухваяр ва рушар хкатрай. Чухсагъул, чан сагърай куь виридаз. Етим Эмин лезги зариятдин кьакьан кукӀушрикай сад. Лезги медениятдин лап зурба дамах, вири лезги миллетдин рикӀ алай шаир я. Гаф гузва чна чи мектебда 40 йисалай виниз вичин пешедал рикӀ алаз кӀвалахзавай ктабханадин заведующий Гамидова Мадина Шихметовнадиз. Заз лугьуз кӀанзава, къе чун инал кӀватӀ хьана, чи Дом культурада чаз чизвайвал, эхиримжи вахтара мукьвал-мукьвал ихьтин межлисар кьиле физва. Къе атана 180 йис отмечать ийизва инал чна вири галаз санал. Чи тӀвар-ван авай, вирида сирлу, кӀани, гьуьрметлу, тӀвар-ван авай еке шаир Расул Гамзатован, лугьузва гьадаз, кьакьан дагъдин, Эльбрус дагъдин кукӀуш я лагьана Эмин. ГьакӀ язни я Эминан шиирар. Инал вирида лагьайбуру рикӀел хкайвал, 80 йисар вилик рикӀел хкайтӀа за зи аял девирарни. Гьелбетда, ихьтин мярекатар тухузвачиртӀани, сивера, манийра гьамиша Етим Эминан чӀалар тир. Гьиниз фейитӀани, чуьлда чумалар атӀуз тараз акьахайла дишегьлийри язавай манияр Етим Эминанбур тир. Гамар хараз гамуни ацукьнавайла лугьузвай шиирар, манияр Эминикай тир, Эминан чӀалариз хаснавайбур тир. Етим Эмин хьиз, Етим Эминан рекье аваз, геле аваз физвай шаирар алай вахтунда чи арадайни акъатзава. Ингье инал аквазвайвал, чи Сайдумов Эйзудина кхьизвай шиирар, акъатнавай ктабар, чи ингье вуч яргъара чагай къерехда аватӀани, авай ватанар, хайи чкаяр рикӀелай ракъур тийизвай чи вах Гуьлжагьана Мисрихановади, гьанай ктабар, гьанай шиирар чи адресдиз чаз ракъур хъийизва. Лап чухсагъул чпиз, мадни еке дережайрив агакьрай. Гьабурун арадай яз лугьуз кӀанзава заз Алиметова Нурмет. Нурметахъдин дережани лап екеди я, гьайиф хьи, къе анал кефсуздиз инал адавай къвез хьанач. Лап рикӀин сидкьидай, кӀелиз кӀан жезвай, садра кӀелна тух тежедай шиирар кхьизва гьа касди. За гьадан шиирар вири кӀватӀалнавайди я. Заз вахт хьайи-хьайи вадеда, за гьабур вири кӀел жезвайди, кӀелзавайди, вуч авуртӀани тух жезвайди туш за гьадан шииррикай. Вичиз, я Аллагь, Аллагьди куьмек хьурай, вичиз чандин сагъвал гурай. Мадни вичиз къуват гурай Аллагьди, мукьвал-мукьвал шиирар кхьидай. Гила заз лугьуз кӀанзава, куьтягьнавач за, лугьуз кӀанзава заз, и мярекат къе кьилиз тухванвай, кьилиз акъуднавай, инал кӀватӀална, еке тир программа туькӀуьрна заз аквазвайвал, чи Дом культурыдин директор Кадимова Сильвиради. Ада вири желб авунва вичин мярекатдиз, гьам шиирар, гьам манияр, гьам кьуьлер Етим Эминан мярекатдиз хаснава. Ингье ина чи шаирри гьадаз юбилейдиз бахшнавай чпин патай шиирарни кӀелна. И вуч лагьай гаф я? Чаз гьамиша сагъ я Етим Эмин, чи арада аваз чахъ галаз яшамиш жезва лагьай чӀал я. Гила заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, конечно, ихьтин зегьмет чӀугуна зурба, ихьтин вичин алакьунралди кьилиз акъуднавай Сильвирадиз чухсагъул лугьун лазим я, лайихлу я. Адахъ гележег вилик ква, еке агалкьунар, алакьунар мадни хъижедайдахъ чна умуд кутазва. Мад сеферда ваз чухсагъул, агалкьунар хьурай, чан бала. Исятда чаз пуд лагьай классдин аялри Сагибова Масирата ва Келбелиев Азадина сегьне Эминни адан яр къалурда. Гуьзел яр зун гьатнава ви дердина, йикъалай къуз зи гъам артух жезава. Эрейди йиси авазва ви женгина, вавай гила дугъри хабар кьазава. Севдигим яр, вуна куьз хажалатда, зун дуьньядай акунатӀа ваз ава. Заз хабар я ви дердиникай, заз чида, зани на хьиз гъам пияла хъвазава. Дуьнья са затӀ я, метлеб жагъайтӀа, тахьайтӀа туш, за лагьайвал тахьайтӀа, жафа хьана вун чарада тухвайтӀа, шумудни сад ви дердиник квазава. Севдигим яр, на кӀусни къайгъу ийимир, зи гьакъикъат гила кьван хьухь тӀун чир. Икьван гагьди нив авуна за весир, вун куьз жеда, зун гьа ви яр язава. Эмин гада, кӀеви жеда йикъара, куьз гайи сир дуьз тахьана ашкара. Я са югъ туш, са гьафте туш йисара, на зи уьмуьр бад гьава яз тазава. Гуьзел халу, зул жаваб гайи туш, гьич са чӀавуз гъам рикӀелай фейи туш. Гьич садрани сир чарадаз гайи туш, гьар вахтунда Эмин лугьуз шазава. Етим Эминан гьар са шиир чаз цаварилай акъвазвай гъуцарин, кьилимайрихъ ва жуьрейрихъ йикъин тежеда. Шиирар кӀелда Наврузалиева Амринади ва Магомедалиева Аминади. Етим Эмина кхьенвай шиир «Гъуцар ви сир вуч тир зун халкь авунин». Ви шерифдиз икрамна за уьмуьрда, акун патал са бахтавар югъ ширин. Вучиз бес зун на икӀ гъамлу яз туна, гъуцар ви сир вуч тир зун халкь авунин. Кесиб хьанва гьинва зи шад хиялар, мал-девлетдив авуначир заралар, бегьерсузбур хьана зи багъдин тарар, гъуцар ви сир вуч тир зун халкь авунин. Кар ни чида, югъ-къандавай мад жери, дарвиликди акьул хьанва зи кери, дерт-гъам чӀугваз уьмуьр хьанва зи куьруь, гъуцар ви сир вуч тир зун халкь авунин. Зун етим я, регьимдикай атӀанва, зи куьгьне руьгь ламу чилик кӀанва, расу чӀарар кьвей пелел алкӀанва, гъуцар ви сир вуч тир зун халкь авунин. Эмин, ажал къе ваз мугьман атанва, кӀанзни-такӀанз вил дуьньяд къейд атӀанва, фикирдай кьван кьилин мефтӀер чкӀанва, гъуцар ви сир вуч тир зун халкь авунин. Етим Эмина кхьенвай шиир «Дустари». Хабар кьуртӀа зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустари. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийирдяй инсан я лагь дустари. Хажалатар, хиветар зи дерин я, заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач, дуьньядикай ширин я. Айибнияр инсан я лагь дустари. Бенде авач, гьал гьикӀ ятӀа аквадай, дердиникай хабар кьуна рахадай, фугъарадин гьакъикъатда акьадай, бейадалат дуван я лагь дустариз. Дустариз лагь, гъафил тахьуй ахварар, эхир нефес жезва ви мукьвара. Етим Эмин амач лугьуз фугъарай, квез жеридин са ван я лагь дустариз. Мани «Назлу дилбер» тамамарда Фейзуллаев Аслана. Вун паталди, назлу дилбер, сефилрик дар хьана ихьтин. Вун паталди, назлу дилбер, сефилрик дар хьана ихьтин. На зи чанда туна дердер, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. На зи чанда туна дердер, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Вун масадан яр хьана ихьтин, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Вун масадан яр хьана ихьтин, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Зи дердиниз хьанач дарман, харап жени ихьтин заман. Зи дердиниз хьанач дарман, харап жени ихьтин заман. Заз играми азиз мегьман, вун масадан яр хьана ихьтин. Заз играми азиз мегьман, вун масадан яр хьана ихьтин. Ашукь дуьньяда хьана ихьтин, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Вун масадан яр хьана ихьтин, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Вун паталди, назлу дилбер, сефилрик дар хьана ихьтин. Вун паталди, назлу дилбер, сефилрик дар хьана ихьтин. На зи чанда туна дердер, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. На зи чанда туна дердер, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Вун масадан яр хьана ихьтин, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Вун масадан яр хьана ихьтин, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Вун масадан яр хьана ихьтин, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Вун масадан яр хьана ихьтин, ашукь дуьньяда хьана ихьтин. Етим Эминан шииратдин къайда, мана-метлеб гьич са девирдани агъуз аватдач, вучиз лагьайтӀа ада чи халкьдин дерди-гьалдикай хабар кьадай. Эмин патал чи гьуьжетар куьлуь я. Цилин хьанай, ялцугъ хьанай вуч ава? Лезги халкьдихъ Етим Эмин вич ава, адан тӀварцӀиз девирарни куьруь я. Шиирар кӀелда чаз Кичибекова Марала ва Кадимова Мужда. Етим Эмина кхьенвай шиир «Мугьман тун тавур папаз». Я стхаяр, ийин са арз, ам зал атай завал тир хьи, фейи мугьман мукьув татаз, ам са хараба кӀвал тир хьи. Салам гана фейила кӀвализ, паб килигиз акъвазна чилиз, гагь гьарагъиз вичин гъуьлуьз, ам пехъи са чирпел тир хьи. Атун хьайтӀа гъейри мугьман, чӀарар чухваз эхир заман, фейи кесиб жез кур пашман, ири харар квай къал тир хьи. ИкӀ чидайтӀа зун фидачир, я фейила акъваздачир, вед затӀ тир, асул авачир, кӀвалин са къал-макъал тир хьи. Етим Эмин, аягъ ийир, икӀ наши карман хъийимир, гьич зи рикӀяй акъат тийир, къиямат къан пис тӀал тир хьи. Етим Эмина кхьенвай шиир «Заз булахдал яр акуна». Агь, заз зи яр акуна къе булахдал, са тегьер вич акъвазнавай дамахдал, женнет либас алукӀнавай бухахдал, яраб гьуьруь гъерман ятӀа гуьзел яр. Фикирна за, яраб ам зи яр я жал, эгер дуьшуьш хьанайтӀа са кас анал, жузачир за а касдивай ярдин гьал, гьуьруь ятӀа, жейран ятӀа гуьзел яр. Акъвазнавай зи яр гьавиздин кьилел, завди рахаз вичин шекердин мецел. Зун ашукь я адан гьакьван хуш ванцел, билбиларни жедай гьейран гуьзел яр. Кьилихъ галаз яргъи са чарх пекдин шал, пелен юкьвайни аквазвай нурдин хал, женнетдин кьве анар алай тик хурал, бет-назар тахьуй ваз, аман гуьзел яр. Эминаз мад хажалатар акуна, дуст къакъатай гьижрандин тӀал чӀугуна, зи гьалдикай ярдиз хабар авуна, Зулейхадиз ухшар я чан гуьзел яр. Етим Эмин марифатдин пайдахчи, бахтлу я халкь камалдикай пай хьайи, чи умудрин, чи гьиссерин тай хьайи, руьгьдин кьакьан Шалбуз дагъчи, Шагьдагъчи. Мани дустариз тамамарда Насруллаев Славудина. Хабар кьурда зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан яла дустари. Хабар кьурда зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан яла дустари. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийир дуьнья, инсан яла дустари. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийир дуьнья, инсан яла дустари. Жув хьайила эвел къаркъар арада, гила хелвет хажалатдин мурада. Жув хьайила эвел къаркъар арада, гила хелвет хажалатдин мурада. Дердерикай хабар кьадач арада, дуьньядин гьал, гьижран яла дустари. Дердерикай хабар кьадач арада, дуьньядин гьал, гьижран яла дустари, дустари. Хийир дуьнья, инсан яла дустари, дустари. Шукур Аллагь, хъсан яла дустари, дустари. Хийир дуьнья, инсан яла дустари, дустари. Шукур Аллагь, хъсан яла дустари. тарси дерин я. Заз алахьай гуьлшан юсерин я, хажалатар ифидалзи дерин я. Заз алахьай гуьлшан юсерин я, вил атӀудач дуьньядихъай ширин я. Айиб мийир, инсан я лагь дустарин, вил атӀудач дуьньядихъай ширин я. Айиб мийир, инсан я лагь дустарин. Жув хьайила эвел къаркъар арада, гила хелвет хажалатдив кьурада. Жув хьайила эвел къаркъар арада, гила хелвет хажалатдив кьурада. Дердерикай хабар кьадач арада, дуьньядин гъам, гьижран я лагь дустарин. Дердерикай хабар кьадач арада, дуьньядин гъам, гьижран я лагь дустарин, дустарин. Гьи дуьнья инсан я лагь дустарин, дустарин. Шукур Аллагь, хъсан я лагь дустарин, дустарин. Гьи дуьнья инсан я лагь дустарин, дустарин. Шукур Аллагь, хъсан я лагь дустарин. Шукур Аллагь, хъсан я лагь дустарин. Гьи дуьнья инсан я лагь дустарин. Чи лезги шииратдин буба Етим Эмин, ам чи руьгьдин кьилел хкажнавай пайдах я. Етим Эминан муьгьуьббат бахтсузди я. Шаирди кӀаниди яргъалди гуьзетна, ам яб гун патай адаз таб акъатна. Шиир «Ваз маса яр хьана гуьзел» кӀелда Вагабова Сувара. Етим Эмина кхьенвай шиир «Ваз маса яр хьана гуьзел». Мубаракрай ваз, ви ашна, ваз маса яр хьана гуьзел. Икьван гагьди чидачир заз, гила хабар хьана гуьзел. И хабар зав фад агакьна, валай ихьтин кар алахъна. Вучда за дуьньяда амукьна, икьван рикӀе тӀвар хьана гуьзел. Туба хьуй мад вун яр кьуниз, ихьтин крар мад хъувуниз. Эмина ихтибар гъуниз, вав рикӀин сир хьана гуьзел. Халкь амай кьван халис шаир рекьидач. Гьар камуна адан тӀварцӀи чешне я, мад вуч кӀанда, авай ихьтин векилар. Гьуьрметлу чи азиз тир мугьманар, квез виридаз чухсагъул, къе чи мярекатдиз вахт жагъурна атанвай. Квез яргъал уьмуьрар гуй, квез сагъ-чан хьуй, куь рикӀе авай мурадрихъ агакьуй. Гьа инал чна мярекат акьалтӀзава.